Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Tudo mãe na mundo e tudo fidju riba di mundu. N sa faze es vídeo li pa tudu mãe. Como mi nha mãe ka sta nes mundu, nton N ta akredita ki ken ki ten mãe debe valoriza se mãe. N ta fala nhos un poku di stória di mi i nha mai. Nhos konpartilha es live li. Nhos txoma minis pa N da un poku di tistimunhu. Kantu N tinha nha mai, N ka sabia si N tinha mai. Kantu N tinha nha mai, N ka konprendeba kuzê ki é mai. Kantu N tinha mai, N ka sabia sabura di bu tene un mai djuntu ku bo. Purki desdi ki N nase, nha mai nunka abandona-m. Ami N abandona nha mai. N dexa nha mai muitas vezis priokupada. N faze nha mai txora txeu bes. N sanha na nha mai. N faze koizas inda loukuras pamodi N ka sabia valor di mai. N tinha nhas prubléma. Bo ki ten bu mai, é ka oji é un dia spesial di dia di mai nau. Dia ki bu perde bu mai, bu ta odja ki dia di mai é tudu dia pamodi tudu dia bu ta labanta di kama ô kalker koiza ki pasau na bu vida, bu ta lenbra na bu mai. Bu pode ka lenbra na pai, ma na mai bu ta lenbra. Pamodi mai kabuverdiana el sta prezenti, el é ominiscenti na vida di fidju. Mai kabuverdiana ta sufri pa fidju. Mai kabuverdiana ta sufri, ta sotadu, ta maltratadu, el ka ta larga pamodi fidju. Mai ka ta sipara pamodi fidju. Pamodi mai kabuverdiana é más di ki mai. Mai kabuverdiana é un loukura konplétu. É un mai ki ta sota mininu, ma au mesmu ténpu el ta sota, el ta abrasa. É un mai ki ta grita, ma au mesmu ténpu ki el ta grita, el ta da amor. É un mai ki pai ka ta, pai kuazi ka ta faze un afazer na kaza komu un pai. Pai ta poi dinheru na kaza, ma pai ka ta kuida di mininu. É mai ki ta kuida di mininu. Mai kabuverdiana é maior mai du mundu pa mi. Pamodi mai kabuverdiana, kuantu más disgostu bu da-l, mó ki el ta fika más dodu na bo. Mai merkana Nhos obi muitu koni mãe merkana, mãe franseza ou mãe di país kes país ki nu sta nel di na stranjeru. So fidju ka sa ta obi es poi fidju na rua. So fidju ka sa ta obi es leba fidju pa prugramas di kriansa. So fidju ka sa ta obi el e pol na kau di internadu. So fidju ka sa ta obi e un é un tormentu pa kel mininu. Pamodi kuzê ki ta kontise? Mai kabuverdiana ka ta dexa, ka ta abandona se fidju nen un minutu. Pamodi mai kabuverdiana é moda sol. Nhos obi un kuza li. Sol, nhos obi un kuza muitu inpurtanti li. Sol, nhos obi. Muitu inpurtanti. Sol. Sol ka ten donu. Sol óra ki ta brilha é pa tudu algen. É sin ki é mai kabuverdiana. Mai kabuverdiana é ka sô mai di se fidju, nau, é mai di otu mininus. Na stranjeru, mininu ta sai na rua. Óra ki el sai na rua, ningen ka konxe kel mininu, ningen ka ta ba pega na kel mininu, ningen ka ta ba nkonselha kel mininu, ningen ka ta ka ta ba ôrdia kel mininu. Má ami, N ta lenbra mi mininu. Óra ki un mininu sta perdidu, ô mininu sta ku fómi, ô mininu tene sedi, ô mininu sta ta sufri, ô mininu sta sô pasa na pórta di kaza di nha mai ô di nha avó, el fómi mininu ka pode fika ku el, sedi mininu ka pode fika ku el. Si mininu sta txora pamodi el tene un prubléma, nton kel kalker mudjer kabuverdiana ki ten fidju, ki sabe sentidu di kuzê ki é mai, normalmenti é 90 Ô, 100 pur sentu di mai kabuverdianu é mai di tudu mininu. Pamodi si bu ka obi, e pode da-u un dos tapon, e pô-u na kaminhu pa kaza, ka e manda notísia pa kaza, ka inda u asotadu na kaza. Pamodi éra sin ki nu foi kriadu. Bu ten ki rispeta na sosiedadi. Nen pulísia, na mai tinha kuatu pulísia. Kuatu pulísia pa un ilha interu. Ka ta tinha géra, ka ta tinha konflitu, ka ta dizapareseba ningen, ka tinha, ka tinha kes prublémas. Nton, mai é inportanti. I mai ki ta iduka mininu, é mai ki ta inxina mininu pâpia, é mai ki ta inxina mininu anda, é mai ki ta laba mininu, é mai ki ta ki ta kuida di mininu, se kadernu, se bolsa di ba skóla, se lanxi, se ropa, mai ki ta kuida di kaza, di linpa, laba panela, laba losa, faze kumida, i bati, liza, mai ki ta faze tudu a fazer di un mininu na kaza. Pai kuazi nada ka ta faze. Pai é só ba trabadja, se tene dinheru pa el poi na kaza pa kume. I mai, mai kabuverdiana, el é mai di se maridu. Nhos sabe kel-li? Kel-li é un koza muitu fórti ki N sta pâpia ku nhos, gentis. Mai kabuverdiana é mai di se maridu, pamodi se maridu pa kume, mai, mai, mudjer ki ten ki kuzinha. Se maridu pa bisti, é el ki ten ki bati. Se maridu pa bisti, é el ki ten ki liza. Pa se maridu deta, el ki ten ki stende kama, el ki ten ki konpo kaza. Pa se maridu sta dentru di kaza, el ki ten ki linpa kaza, el ki ten ki kuida di kuzas. Nton, kel mai di nos é mai ka sô di nos, é mai di nos pai. Pamodi kel mudjer ki é se mudjer, ki ten se maridu, kel maridu é un bebé di kel mudjer. Pur isu ki N ta fla-u, mai kabuverdianu é ka mai, é más di ki mai. Agora, u ki ta due-m É ora ki N ta odja algen ta baza fotu di mai, mas e e ta lenbra di se mai so na dia di mai. Nhos sta ta ntende? E ta lenbra di dia di mai, e ta lenbra di se mai na dia ki kriadu dia di mai. Aí el se mai, e ka ta lenbra del duranti tudu tudu anu. I Facebook tene monti algen inganadu pamodi e ta ama se mai, o e ta ama se maridu, o se mudjer, o se fidju. Pamodi so mininu faze anu, fotu ta bazadu. Otu nen pai ka ta da kumida, pai ta poi fotu di se fidju ki faze anu. Nhos sa ta imajina? Ten mudjer tanbe, ten mai ki é ka mai. Ten mai ki ki é ausente na presença di se fidju. Quer dizer, ora ki se fidju faze anu, ta poi fotu, nha fidja faze anu, nha ajudan kel-li, kel-la. Ten pai, pai omi inda é pior. Pamodi omi ka ta kuida di mininu, mininu ta krese, mininu ta konsigi ten koiza na vida, ou ta kursa, ta studa. Kuzê ki kel omi ta faze? Kel omi ta faze si, ta poi fotu di se fidju, ma el ta skese ki el ka kunpra leti, el ka kunpra arôs, el ka kunpra-l papa, el ka kunpra-l fralda, el ka kunpra-l xinelu, el ka kunpra-l bibiron, el ka kunpra-l nada pa kel mininu krese i kel mai ki asvês ta ba ranja otu ómi pa pode sustenta kel mininu ki pai abandona. Mai kabuverdiana ta deta pa se fidju. Nhos sabe kel-li? Nhos ka ta odja txeu mudjeris. Nhos odja un koza li, muitu inpurtanti. Nhos ka ta odja txeu mudjeris kabuverdiana ta ten fidju ku un ómi, ku dos ómi, ku três ómi, ku kuatu ómi. El e sa ta deta, é ka pamodi el ta ama kes ómi ki ten fidju ku kel ómi, nau. É ka kel-li, nau. Pamodi el ta deta ku ómi, El ta ten un fidju, ómi ta larga-l pamodi el tene un fidju. Ómi ka ta rispeta-l, ka ta da-l valor, ómi ta larga-l. El ta ba ranja otu ómi pa pode sustenta se fidju, pamodi el ka ten trabadju. Mai kabuverdiana ta, ta deta, ta bende se kabésa pa se fidju kume. Nhos ki sta na live li, nhos sabe. Nhos ki sta na stranjeru li, nhos sabe. Txeu mudjeris na stranjeru ten 4, 5 fidju ô 3 fidju, kada un ku un ómi. Pamodi ki aranja kada un omi? É pamodi amor? É ka pamodi amor. É pamodi frustrason di vida. I kel mai ta djobe manera di ka ba prostitui. El ta ranja un omi so pa pode sustenta ses fidju, pa sustenta se kaza, pa pode paga lus, paga renda. Omi ta deta kel, ta pô-l grávida, ta larga-l, el ta ranja otu omi, el ta fika ta troka di omi si. Nton, mai kabuverdiana é un mai spesial. Mai kabuverdiana é un mai ki ta deta ti ku patron pa odja si el ta ten midjór kondisons pa el da se fidju. Nhos sabe kel-li? Ten txeu mai ki deta ku patron i ingravida di patron pa pode sustenta ses fidju. Mai kabuverdiana Djidjê ku Djon di Santa Mai tinha dos pulísia yeah. No, tinha Papá Kim ki era di pulísia alfândega Tinha Papá Kim, Papá Kim era pulísia alfândega Tinha Papá Kim Nton, kuzê ki ta kontise, djentis? Mai é inpurtanti. Mai kabuverdiana inda é mutu más inpurtanti. Pamodi mai kabuverdiana el du nada, sen nada mininu ka ta pasa fómi. Ael ku un pon, un kaza di mininu ta kume. Ael ku un kuzinha di farinha, el ta faze pastel pa mininu, sikrê ka ten pexi, ka ten nada di déntu. Ku mai ku un kuzinha di arôs, el ta konsigi poi tudu mininu kume. Mai kabuverdiana é un mai ki ta multiplika, é un multiplikadora. É mai kabuverdiana é matmátika. Pur isu ki mai kabuverdiana ta pari sen kontrolu i mininu ninhun ka ta móre. Às vezes otu nen ka ta pari na ospital, otu ta pari na kaza, pamodi nos mai é fórti. Kabuverdianus i kabuverdiana, mudjer kabuverdiana é maior rikéza ki nos povu ten. Nhos sabe kel-li? Ami N ta lenbra na mininu, kenha ki ta sustentaba kaza? Kenha ki ta kuidá di kaza? Acho ki ti inda. Kenha ki é responsável di kaza? Kenha ki é donu di kaza? É mai, é mudjer. Omi é ka donu kaza. Omi nada ka ta fai na kaza. Omi ka ta kuzinha, omi ka ta laba losa, omi ka ta bate, omi ka ta liza, omi ka ta faze nada, ka ta da mininu banhu, ka ta troka fralda. Omi nada ka ta faze dentru di kaza. Kel omi E ten se lugar na meza ki e ta xinta, e ten se pratu ki e ta kume nel, e ten tudu ses koiza na ora. Ate agua di e toma banhu, mudjer as ves ki ta pol agua pa la toma banhu na kaneka. Nhos sa ta odja un situason di un mai? Nhos fla-m si mai, mai é ka mai di maridu, mai é mai di nos pai. Nos mai é mai di nos pai. Ami N ta lenbra, nha pai ta binha pasá féria. Nha pai nada ka ta faze. Nha pai ta binha pasá féria, el ta tomá se bons moku. Alvês el ta konvidaba un monti di algen, amigus, oi ta toká viola, é un grandi tokador. Kaza ta intxi di algen, nha mai ki ta kuida di tudu kuza. Ami N ta lenbrá kes kuza di klaru. Nha pai ta txigaba na aeroportu, ta resebeba na aeroportu. Ó ke resebedu, trabadju é di nha mai, pamodi nha pai ta ben di stranjeru, el ta ben so ku kel garafon di bibida, é so bibida ke ta trazedu. Kel otu tudu é nha mai ki ta faze, nha mai ki ta faze pastel, nha mai ki ta faze bolu, nha mai ki ta faze kumida, nha mai ki ta konpo kaza, ki ta konpo, ta arma tudu pa resebe nha pai. I ti nha pai bai imigrason otu bes, ta tirmina féria, nha mai ki ta faze tudu a fazer del ti e bai. Alvês ti leba-l aeroportu, ma alvês ta staba, el ta kumeba se agu, ntende? Nton, mudjer kabuverdiana é, é rikéza ki Kabu Verdi ten ki nunka valorizadu. Ami N ta kridita, dia ki podu mudjer prizidenti di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta kumesa toma ton. Dia ki podu primeru ministru mudjer, Kabu Verdi ta kumesa toma ton. Pamodi ami N ta kridita ki mudjer kabuverdiana ten más konpaixon, ten más amor, ten más trabadju, más spriénsia, ten más bondadi di ki ómen kriolu. Purki ómen kriolu ta uza mudjer. Nhos sa ta odja? Abo un mudjer primeru ministru ka ten dia di adia ta ku kerker ómi. El ten se maridu, é se maridu ki ta sa kel. Mas óra ki nu ten ministrus, nu ten prizidenti di kâmara, mi dja N oia prizidenti di kâmara Se mudjer ta briga ku rapariga. Dentu di kambra, mudjer ta briga ku rapariga, se maridu é prizidenti. E normal. Normal, un koiza normal. É, é anormal, ma é normal. Nton, mudjer kabuverdiana sufri. Mulher kabuverdiana ka ten valor pa nos. Mudjer kabuverdiana ka ta rispetadu, ka ta valorizadu. Mudjer kabuverdiana ta rispetadu se kadera. Mudjer kabuverdiana ta rispetadu se seksu. Mudjer kabuverdiana ta rispetadu, mudjer kabuverdiana ka ten valor. E ka ten rispetu. Pamodi omi nton é mudjer kabuverdiana komu un makina di seksu. Nton nos mai tanbe ta odjadu komu un makina di seksu. So ke nos é ses fidju, nu ka ta odja-s komu un makina di seksu. So bu mai, so un omi entra bu kaza, ki ningen ka sa ki bu mai sta la, el sta tras di kume-u bu mai, di deta ku bu mai. Mudjer kabuverdiana é moda un pexi na agu ki tubaron ta sta se tras. Nton, nu ten kel prublema li. Nu ten un sosiedadi distruturadu, maxista. I mai, oji é dia di mai. Oji é dia di sufrimentu di mudjeris kabuverdianu. É ka dia di mai, nau. É dia di sufrimentu di mudjeris kabuverdianu. Djentis, nhos fla si sta sertu ô sta eradu. Si N konta algun mintira li si ni, nhos da dedu pa altura. Si N konta verdadi, si N konta mintira, nhos da dedu pa baxu. Si N konta verdadi, nhos fla sin. Si N konta mintira, nhos fla nau. Pamodi N konta mintira? Nhos skrebe. Nhos ki é mudjer ki sta ta odja live. Nos ki odja nos mai ku nos pai, mo ki nos mai sufri dentu di kaza. Nos mai sufri dentu di kaza tudu dia. Bu ta odja bu pai ta sanha na bu mai, bu ta odja bu pai ta maltrata bu mai, bu ta odja bu pai ta sai ta bare, dezaparese ta bai ta ben ora ki é kre. E ten kafe, almosu, jantar riba di meza. Ki dia ki nos pai leba-nu skóla? N ta faze un pergunta pa nos tudu ki sta li na live. Ki dia ki bu pai leba-u skóla? Ki dia ki bu pai da-u banhu pa troka-u di, di ropa? Sima na mininu, óra ki N tinha 4, 5, 6 anu, nha mai ta da-mi banhu. Nunka nha pai da-m banhu. Kenha li ki se pai da banhu? Kenha li ki se pai troka-l di ropa? Kenha li ki se. Nunka! Kenha li ki se pai kuzinha el mininu pa da-s kumida pa pô-l na boka? Pa... Nunka! Kenha li ki se pai liza ropa pa el bisti? Un di nos. Nton, nos mai, nos mai é un mai sufridor. Oji é dia di sufrimentu di, di mai kabuverdiana. Mai kabuverdiana, se alegria é mininu, é se fidju. Alegria di un mai kabuverdiana é ka se maridu, nau, é se fidju. Pamodi ta deta ku omi pa se fidju ka móre di fómi. Kel-li ki é mai. El ta briga pa se fidju vive, si kre matadu. El ta fika na un kazamentu ô na un relasionamentu si kre omi sa mata-l, ma so pamodi se fidju, pa ka ba fika na rua, el ta fla sin, N ka ta larga nha fidju, N ka ta sipara pamodi mi N ten nha fidju, ki el é pai di nha fidju, pa N pode guenta nha fidju. Si kre omi mata-l, si kre omi intxa-l odju, si kre omi karega-l da-l na txon, aí el sta la pa se fidju. Ki branku ki sa faze kel-la? Oji é ka dia di mai, oji é dia di sufrimentu di mudjer kabuverdiana. N ta para pa li, pamodi N kre faze-l 20 minutu, un kuza kurtu, so pa nhos tene noson. Oji é ka dia di mai, oji é dia di sufrimentu. Ten mudjer, ten mudjer ki baza kornu, pari fidju ku otu omi, kaba torna fika ku, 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 ku se maridu. Pamodi se maridu ka sa ta sirbi, ka sa ta da-l amor, ka sa da-l atenson, ka sa, e, e ta kaba ta perde. Hã? Nhos imajina, sta minina, sta mudjer nes momentu, na stranjeru, ku maridu dentru di kaza, ka, es ta deta riba kama, es ka ta toka na konpanheru. Ou un na un kuartu, un ka na kel kuartu, ka ta separa pamodi mininu. Mai Kabu Hoje é ka dia di mai, hoje é dia di sufrimentu di mudjer kabuverdianu. Hoje é dia di sufrimentu, hoje é dia di salabanku ki nhos pasa na nhos vida. Kantu omi ki nhos, kantu mudjer ki nhos maridu poi kornu, kantu minininha ki nhos maridu ah, deta kel, dexa nhos na kaza detadu. Maridu ta gasta dinheru, ta da-s perfumu, ta lava, ta mama, ta faze tudu na otu mudjer ka ta faze-u. Ka ta kore-u nen mon, nen toka-u, nen briu, nen nada. Ma kel minina di rua, e ta xinta, e ta da-l tudu kuza, e ta mama-l tudu kau. Ma abo, bu ta fika riba di kama, óra ki ben e ta ronka mo boti na mar, sima kel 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 batuku ta fla. Nhos ten spriensia des. Nton kuzê ki ta kontise? Oji é ka dia di mai, oji é dia di sufrimentu di mudjer kabuverdiana. Pamodi mudjer kabuverdiana é más di ki mai, el é un skrava. Nhos ta obi? Nos tudu ten nos mai. Ami nha mai é un skrava di nha pai. Nha pai é bon ómi, ma óra ki el bebe é un diabu, é un disgrasa. Nha pai, óra, nha pai é bon ómi, un ómi idukadu, ruspeitozu, ma sô el toma moku el ta bira más dodu di ki tudu algen. Ma kel é nha pai ki tinha kondisons. Agora nu bai na kes otus go ki pai go ta daba, ta poi pou. Nha mai ka ta xa nha pai dai nel, ta panha faka, ta fla, sô bu djan mon, ta mat, N ta sota-u faka gosin. Nha pai tinha medu di nha mai, si kre sa moku ka ta bai na nha mai, po nha mai ta doda. Nton nos mai é un mai sufridor. Nos mai é un é ka mai, el é un skrava. Nos mai é ka mai, nos mai é un batalhadora. Nos mai ta deta ku omi pa pode da-u kumida si for prisizu. Kel-li ki é mai, kel-li é mai. Oji é dia di sufrimentu di mudjer kabuverdianu i sta na diáspora. Atualmenti sta mudjer dentu di kaza ka ta konsigi larga se maridu. I ten maridu ke mata mudjer ka mata kabesa, dos na mesmu dia. Ten mudjer ten medu larga se maridu, ten mudjer ten medu txoma pulísia, ten mudjer ten medu leba tribunal, ten mudjer pamodi ai pai di nha fidju, pamodi mudjer kabuverdiana é, é ka mai, el é más di ki mai. Mudjer kabuverdiana é ka mudjer, el é más di ki mudjer. Pamodi ki ta tolera lokura di nos ómi é sô mudjer kabuverdiana. Ranja ku stranjeru bu ta oja si bu ta faze tudu kes kuza la. La fla-m labanta mon dadji na nha pikena, ki é nha konpanhera, bu ta oja, bu ten undi N ta, N ta oja sol. Ai si N dadji nel, mo kredu, mundu ta, ta djunta na mi. Pulísia, juiz, mo tilivizon, jornal, tudu ta djunta na mi. Ma na mudjer kabuverdianu, mudjer kabuverdianu ta podu pou. Kuantu más é dadu ku pô, más é ta gosta. Mó ki el é kontráriu. Mó ki es gosta di sufrimentu. Oji é dia di sufrimentu di mudjer kabuverdianu. Mudjer di 50 anu ku netu inda sa pensa sta ku 18 anu. É ka sufrimentu ki es sa ta pasa, é ka ten maridu. Soltera, bo ku 50 anu soltera inda bu sa ta, bu sa ta pensa moda un mininu di 16, 17 anu, 19 anu. Abo ku fidju ku netu, abo, abo peru, bedja. Omi tanbe di 50 i tal anu, 60 i tal anu, ta fla-m, Nau, ma mi N ka pode, N ka pode kume so katxupa. Un ómi di 50 anu ku mudjer déntu di kaza, ta abri bóka ta fla ma el ka pode kume so katxupa, el ten ki varia di kumida. Ker dizer, el ka pode deta so ku se mudjer. Otu nen teza ka sa sta teza en kondisons. Se mudjer ta fika riba di kama. Bu sa ta imajina bu mudjer ku prazer. Por enkuantu bo bu ka sa valoriza bu mudjer, Abo sa kore tras otu mudjer. Kuza ka ta labanta tudu ora. Eu sabe kel-li é ka pa restu da vida. Bu mudjer ta fika ta sufri dentu di kaza ku prazer. Kapas ti di e ba traiu. Txeu mudjeris ta poi kornu pamodi omi ses konpanheru ta pos poi kornu pamodi korpu ta pidi. Si abo bu ka sa ta da-l korpu ta pidi. Kuzê ki ten ki faze si atxa un omi manipulador ki sabe manipula? Si atxa un xansi, é konpo korpu. Sima Fildji fla, pila kana. Nton, é kela ki é nos mudjer. Nos mudjer é un mudjer más di ki mai. É un mudjer batalhadora. E kel-li, N ta kridita ki nhos ta konpartilha-l pa tudu otu mudjer odja. Bo ki sta sufri, sai di es sufrimentu, purki inda sta na ténpu. Ka bu ser un skrava, nau. Ser un mai ki maridu ta valoriza-u, ki maridu ta kuida di bo, ki un ómi ta karisia-u, ta da-u atenson, ta da-u amor. Kel-li ki é un mai. Un mai, un mai ka pode ser pai. Pai é pai, mai é mai. Ka pode, pai ka pode faze papel di mai, mai ka pode faze papel di pai. É inposível. Má nu ta atxa nos mudjeris kabuverdianu, es ten mania ta fla, Ami nha maridu é nha fidju, ami ki é pai, mi ki é mai. Kel-li ka izisti. Kel-li é un mau idukason ki sa ta da pa bu fidju i pa bu filha. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bon dia. Filis dia di sufrimentu di mudjeris kabuverdianu. É ka dia di mai, é dia di sufrimentu di mulheris kabuverdianu. Thank you, thank you. Nhos konpartilha sufrimentu di nos mudjeris kabuverdianu. Thank you, thank you.